Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla. Mông anai gơmơi kiăng mơdung biă kơ tơlơi čih lĕ. Yua dah lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla, dŏ čŏk hia, dŏ tơlơi tơnap ngut ning. Đa dŏ čar adih, đa dŏ čar anai, đa lui ană, đa lui amĭ, đa lui ama, đa lui ung, đa lui mô̆. Anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai tơña gơmơi hiư̆m ƀai lĕ bruă mơ̆ng anăp. Lĕ tơ̆ng ană ƀôn sang ta, pơ tơlơi rơngai mơ̆ng gih kơdih anai hlơi kiă kriê ta. Ƀing Yuan anai lĕ ñu glĕ kơdih, hiư̆m pă dram gơnam. Rơdêh ñu sang anŏ. Anŭn hiư̆m ƀai. Ră anai ta gơmơi ƀuh ră anai ñu lĕ Yuan ƀu đuaĭ ôh mơ̆ng ta. Anŭn ană plơi pla ta lĕ met wa. Tơdah ta lăng tui mơta, ta hmư̆ tui tơlơi pơhiăp, ta ƀu hmâo tơlơi tui sa mơta kơ ôh. Pơ tơdah ih lăng amăng hơdră, amăng tơlơi phiăn, amăng tơlơi găl, ta pô ta hmâo huĭ sa mơta kơ ôh. Khă dah Yuan, ih ƀuh Yuan, ñu lĕ tơdah kơ djă phao, kơ ƀă blah, mơi blah, mơi ƀu huĭ ôh kơ ñu lĕ. Samơ̆ tơdah ta blah hăng ta ñu jing ta soh tơlơi phiăn ta ñu, tơlơi soh tơlơi phiăn. Ta pô sang mơ̆ ta blah hăng ñu. Tơdah ta blah mơ̆ng đưm dih, rơnŭk ta đưm Phrô đưm dih ta tui mơ̆ng anŭn ta găl yơh ta blah hăng ñu, ñu xâm nhập. Yua yua kơ tơlơi xâm lược xâm lăng, ta có quyền ta blah hăng ñu. Anŭn ta mơ̆ng đưm dih, anŭn hơnai ñu Đêga ta pô Phrô ta đưm lĕ jing đuaĭ hĭ pơtlê leh. Anŭn yơh. Ta pơkơdơ̆ng hăng ñu ta ƀu djăp mơnuih ôh ta đuaĭ. Anŭn ñu dŏ hăng ta ră anai. Djơ̆ mơ̆ ta kiăng blah hăng ñu, hăng ta ñu dŏ, hăng ta pơsĕ, hăng ta yap rŏk, hăng pơtê. Či ƀai ta blah. Anŭn kơ tơlơi mơi ruă rơwe krăp mơnit mông ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ră anai lah hlâo dih mơi rơwe mơ̆ tơdah ih lăng video gơmơi arăng ruah ia drao pruih pơtê hăng hlang rŏk. Kơnơ̆ng rŏk hlang đôč djai. Pơtê ñu djai hmâo drao anŭn rơngai anai. Anŭn anai jing yua hăng tơlơi găl ayŏng adơi plơi pla, met wa. Ih anăm lăng ñu rơdêh lu, ih anăm lăng ñu mơnuih lu, anăm lăng, anăm hmư̆ tơlơi ñu hiăp ñu, anăm hmư̆ ñu čŭt čur kiăng ta hăng ñu blah ôh. Ta ƀu blah ta ñu ôh. Ñu blah ta lĕ, đưm đă ñu kiăng blah ta lĕ, ñu kiăng djai ta hơnai lĕ, ñu kiăng jing lui hĭ abih bang tơlơi phiăn ta. Ñu yua kiăng biến hóa hĭ ta. Tai nao ta abih pơkâo kŏ dlô ta ñu lŏm hĭ abih brơi ta hiăp tơlơi ñu. Ih ƀuh rĭm kring, rĭm klơi, plơi, rĭm kual hơnai ñu čih. Plih abih plơi. Ƀu hmâo čih plơi dah anai, čih làng dơ̆ng. Ƀu hmâo čih kual dah anai, čih thôn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hmư̆ ñu čih yơh. Xã dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Pơ ta lĕ sang rung, ñu yua kơ nhà văn hóa ñu čih, ñu dưm ƀuh yơh. Ñu kiăng tơlăm hĭ abih hĭ tăm. Rơnŭk ană biă čô ta tŭp anai ñu plơi ih lăng, čĕ ta dơ̆ng. Ƀuh ta, ană ƀôn sang Đêga. Ƀu hmâo ayŏng adơi plơi pla đuaĭ pơ Thái, ƀu hmâo plơi pla đuaĭ pơ Mi dih. Ƀu hmâo dŏ djă tơlơi phiăn anai ñu lŏm abih bang yơh. Tăp năng ƀu hiăp ih dih ñu plih mơ̆ met wa. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn. Yua tơlơi anŭn yơh gơmơi mơtam mơtam hăng tơlơi rơlê. Ƀing ih anăm lăng tơ ih ƀuh, ih huĭ. Brơi ih huĭ wơ̆t ih thâo krăn wơ̆t hăng tơlơi găl. Tơdah ñu lĕ ih soh. Brơi ñu dưm tơlơi soh hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi pô tlah kơđi phat kơđi mơ̆ng anai pơ anăp arăng tơña tơ soh hiư̆m ƀai. Pơhmutu ñu lĕ ană ƀôn sang Đêga ta soh. Lăm lơ 11 blan 6, thun 2023 anŭn. Ñu lĕ ta soh khủng bố ñu lĕ. Pơ tơdah khủng bố mơ̆ng pă ñu kơbiă. Tơdah soh ƀai ñu hmâo. Arăng pơdah kơ lĕ abih video anŭn. Tui ñu tuh ia ƀâo brŭ ƀơi anih sa ia mơta. Laih tơ ñu mă lŏn ala ană ƀôn sang Đêga ta. Lŏn sang gơ̆ dŏ mă hĭ mơ̆. Laih lŏn hma gơ̆ ngă mă hĭ mơ̆. Ană ƀôn sang Đêga đĭ pơčư̆, anai čah hmua pơčư̆, mă pơčư̆ mơ̆. Ih ƀuh. Anŭn anai ƀuh hiăp Yuan yua ép người dân đường cùng gơ̆ hmâo tơlơi hơdip tơ či. Ƀuh kơ pơngă, wơ̆t kâo pô kâo ngă mơ̆. Wơ̆t kơ ñu pô. Ñu dŏ vị trí ta ăt ñu ngă mơ̆n. Ñu kăn lui lĕ. Laih dơ̆ng, tơlơi pơnah anŭn lĕ, ƀu hmâo soh. Ta jing mơnuih pô lŏn ta pơnah ta ñu. Ñu anŭn mơnuih, tuai ñu pơnah ta ñu soh. Tui anŭn yơh. Anŭn arăng yua tơlơi găl ta ƀu huĭ ôh ayŏng adơi plơi pla. Met wa khŏm tŭ ƀôn sang. Yua kơ lĕ, lu ayŏng adơi plơi pla, ƀing gih ƀu huĭ ôh hă, gih nao pơ Mi, arăng pơdjai pơ Mi, dŏ pơ Thái pơdjai tơ. Tơlơi djai mơi ƀu huĭ, yua kơ mơi ƀu huĭ, tơlơi djai ƀu ƀuh. Tơlơi truh kơ ta. Tơlơi djai tơdŏ ƀơi rŏng tơlăm lơ 28 tơm dih ih ƀuh mơ̆, tơlơi rơyuh lŏn ala anŭn. Ih ƀu thâo krăn tơlơi djai ôh. Ƀing Thái dŏ mă bruă hŏk mă đôč kơ djai hiư̆m pă dŭm rơbăn, dŭm rơtuh kơ mơnuih djai ƀuh yơh. Gah čar Mi anŭn mă dŭm rơbăn tăm djai ƀuh yơh. Ñu thâo mơ̆ ñu, tơlơi huĭ mơ̆ djai, ta thâo huĭ ta mơ̆ng anŭn dŏ hrơi djai djai yơh. Bruă kơđi čar ƀu djơ̆ mơi dŏ pơhiăp đơi ôh djai, djơ̆ mơi dŏ pơthai anai mơi djai. Hrơi ta abih bang ta djai sel đôč. Samơ̆ djai lĕ djai brơi hmâo anăn. Anăm ngă ôh djai mơsĕ kơ lĕ kơtŏp, ayŏng adơi plơi pla mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Ngă kơnuk Yuan djai brơi kơnuk Yuan. Ngă tơhan Mi djai brơi tơhan Mi, ngă tơhan Prang djai tơhan Prang. Djai brơi kơ kơtŏp đôč anŭn. Ƀu djơ̆ lŏn čar ta pô. Tui mơi anai mơi anai ta djai tơ mơ̆. Yuan pia đang lŏn čar ta pô. Mơi mui ôh tơlơi djai. Ră anai mơi dŏ huĭ tơlơi kơnap, huĭ tơlơi rơpa mơi huĭ ră anai. Yua mơi hơdip lŏn ala anai huĭ mơi kơ tơlơi tơhmâo prăk anai, huĭ tơhmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, anŭn mơi pơkơdơ̆ng mơi ngă. Yua lu mơnuih lĕ mơi ƀu huĭ ôh kơ tơlơi rơpa, mơi huĭ kơ tơlơi djai. Tơlơi pô hiăp ƀlŏr, abih bang thâo djai sĭ thâo huĭ. Tơlơi truh ih truh yơh. Anŭn yơh bruă yua dŏ mơi huĭ kơ tơlơi kơnap yơh mơi ngă bruă anai. Anŭn đung kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Mơi ƀu kiăng lăng kơ Yuan pơhiăp ôh. Yuan ñu pơhiăp, tơlơi phiăn ñu yơh. Ñu lĕ ta khủng bố anai. Ñu lĕ ta mơnuih kẻ xấu anai. Ñu lĕ mơnuih ta bán nước hại dân, ñu lĕ kơ ta ih ƀuh yơh. Ih lăng yơh, tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Ih lăng lăng, hră mơar hmâo mơ̆ čư hră, boh hră tơ kơ mơi kĭ anai sĭ lŏn pơ Trung Quốc. Hmâo mơ̆ hă mơi kĭ hră mơar iâu Yuan mơ̆ng miền Bắc trŭn pơ anih, lŏn čar mơ̆ng Dêga ta. Ih lăng yơh. Pơ ih ƀuh. Anŭn yơh tơlơi ñu pơhiăp, ñu pơlŏm abih mơ̆ pơhiăp, anăm lăng ôh. Anăm huĭ tơ ñu ôh, thŭn blan anai tơlơi dưi kơ ta, djă pơtơngan ta pô. Hă anai kơnơ̆ng arăng tơgơ̆n tơ mă bruă pơtlaih kơđi. Laih tơgơ̆n ană ƀôn sang ta, sa jơlan, sa rơbat, sa pơdah bruă. Hă anai tôm laih tơ kơnơ̆ng tơgơ̆n hrơi mông arăng či iâu đôč ră anai. Yua anŭn mơi hŏk mơak biă mă abih bang ayŏng adơi plơi pla. Tui ñu ƀuăn thŭn 2025 anai brơi abih Yuan, brơi abih tơlơi pơhiăp Yuan yơh. Arăng ƀu kiăng hmư̆ kơ ñu dơ̆ng tah. Hă anai ih thâo mơ̆ lăm 140 čar. Laih dơ̆ng arăng kah kơ Yuan hơklah, ƀu kiăng tŭ ư Yuan ôh mŭt tơma, ƀơi tơpul mă bruă ƀu rơkŭm. Arăng tŭ jum mơnuih ƀôn sang Dêga ta pô. Tơdah pô Dêga ta pô ta dŏ čar Mi dih, mă bruă kual hơjăn arăng či tŭ jum. Tơdah Dêga dŏ pơ Mi mơ̆ mŭt hăng tơpul Yuan mơ̆ arăng pơthâo mă bruă, arăng mă bruă pơ Yuan đôč. Arăng mă bruă pơ Jrai ta ôh. Tơdah nao, nao Jrai ta pô, Đê ta pô, ta nao pĭt, mă bruă pĭt. Tơdah hrăm ar ta pô, nao yư̆ kơ hội ta pô. Nao anăm yư̆ hăng Yuan ôh. Tơlơi anŭn. Anăm mĭn ôh kơ tơlơi nao nhân quyền là nao nhân quyền nao abih bang. Nhân quyền là chung. Quyền là ta, quyền là quyền ih, quyền Dêga ih pha mơ̆ ih kiăng. Quyền người Kinh ih pha mơ̆ ih kiăng anŭn kơ, anŭn yơh. Quyền Hmông pha mơ̆ ih kiăng. Tơdah ih nao hrăm quyền người Kinh ih pha. Quyền người Kinh anai ñu kiăng kơ. Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, nhằm lật đổ đảng kơ ñu, thay đổi thể chế. Ih thâo thay đổi thể chế tức là plih khua tơ ñu pô. Tui anŭn yơh, tơm tih đảng cộng sản ñu plih đảng cộng hòa dơ̆ng. Anŭn ñu kiăng. Pơ ta, ta mŭt đảng anŭn mơ̆ ta mơ̆, ta nao quyền ta pô hiư̆m pă, tơlơi dưi ta kiăng, pran jua ta kiăng hiư̆m pă. Quyền ta kiăng lĕ ta kiăng. Kiăng kri kual hơjăn, kiăng khua ta pô, wai lăng ta pô, anŭn ta kiăng mĭt wa, ayŏng plơi pla. Anŭn anai ta mă bruă anai. Anăm mĭn ôh quyền, quyền dân chủ anai. Quyền ñu iâu người kơ dơ̆ng. Kiăng tự trị anai. Ƀu djơ̆. Tơlơi quyền tự trị, quyền tự trị hăm Yuan laih. Tự trị ta hmâo laih, rơnŭk luet đưm dih. Mĭt wa. Tự trị anŭn. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi kiăng đung hăng tơlơi jơt lê. Lăm jưh mông, mông anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing. Mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng tơ̆ng kơmơi mơdah. Tăm tăn ană ƀôn sang Dêga ta khŏm răng. Thŭn blan anai, mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Brơi hăng tơlơi hŏk mơak. Laih dơ̆ng anăm lăng kơ tơlơi pơhiăp tơ ñu. Bơni ƀôn sang khăp ing sĭt lăng.